Kiptayat kaniset nebo Kristo en ole imiten, akotok en kainetab Jeiso. Noni ko Kiptayat, boroindo nekakonech Kiptayat sikobit kilosun inendet ak kitoror ak kemwa kele mie inendet. Tomo kowalak Kamuktaindenyon ako tebye koikeny. Miten kobotech ak kobwotech mising. Kakonech boroindo sikobit kepchei kokeny ng'oliotab Jehova. So amoche atachin inye neimi olda tugul, mi en oret, imiten en kong'ung, imiten en komoswek cheterter, ko itakat asikobit ikas ng'oliotab Jehova nekamwa kole miten kwong'utiet kuting'ung. Tach kwong'utioni ak iboishen en kimnotet en kainet nebo Jeiso. Toche kiboitiotab Jehova asikobit kong'ololwech kit nekainde Jehova muguleldonyin en kainetab Jeiso. Karibu. Asante. Kongoi mising akot en takset nekaketachech, Reverend Jane. Kimwochini Jehova kongoi kora amun kakimuch keitu korikwok, keityi sobonwekwok asikobit ketechkei kora en ng'olion nemi tainyon. Atochok chitugul nekikotoretin Jehova isich boroindo asiepchi it kora ng'oliondoni. Kikitou kinam kebeberta netai ak nguni kebendi kebeberta nebo oeng akobo ng'oliondoni ne kimwoe kele kwong'utiet nemi en kuting'ung. Neikoso netai nekimoisich boroindo iepchi it, amoche okimitin kora ale asikotoretin Jehova inyoru lesonit netai. Ko amoche kesaa asikobit ketestai en konetisioni. Kamuktaindoni Jehova nesobe, werit ak Tamirmiriet netilil. Kongoi kora Jehova amun soboni koinde tainyon, neyome melel ak nekakotil Jehova kometo tuguk tugul chekoyoe asikobit koepchi it konetisioni. Asoe Jehova ale sikobit ibai ak amdit nebo sobon, ibai mugulelwekwak ak indochi en bonwekwak tugul. Atochin Tamirmiriet netilil itonon kobotech ak ing'alal inde ng'olion kutuswekyok ak inendet nekose ikoi kokuyet neng'ung mieindo ak neng'ung torornatet tugul en kainetab Jeiso Kristo ne Yetindenyon. Amen. Angen mising ale mataketuiye en borto, ak kikabwotwok kora ale matin komakituiye en borto kemi kibagenge, kisoiwok, kibwotok, ak amoche atebenin ak inye ale iune en yeimi, ibwoti kora chamanik kora en olemi, ibwoti kaniset, ibwoti amdoindet en yemi, kisoiwok ak kelenen sikobit koyai Jehova nemie. Kamong'unet nokono ko nganda mi ng'oliondoni komi kobo kasar asikosirto ak kokonech Jehova boroindo age. Kimoche ong'ololwech, kimoche obirwech simoit, kimoche kora osirwech en yeomi akobo ng'olion age tugul neotoche, omwowech ole kinyoru asikobit kenai kemi tugul. Kwong'utiet nemi en kuting'ung. King'ololi akobo ng'oliot nekitonon akomwa Petero kokabendi ak Jeiso en oret en kitabutab Mariko kurga 11, 23 akoi 24, nekikimwa kele kingakwo Jeiso en oret kwam ruba akoker ketit nekinyitat sokek, ak en rubet nekitindo kwemi ketoton, kocheng'e kole konyor kiy neome. Lakini kole kingwo koitita yoton, komanyor kiy ako ki sokek kityo. Ak kimwa Jeiso en ng'olyondenyin kole, kobor raini, ng'olyondenyin, kimwa en kutinyin kole, kobor raini komokiomenin kiy, mokenyoru kiy en inye. Ak kotestai en bandanywan kobendi koyoe boisietab Jehova. Ak yekingowekse, kale komwa Petero en kutinyin kingakusikon ketoton kole, ee Kamuktaindet konetindoni, keti konye nekokechup ko kokoyam kong'eten tikitik. Kingakomwa Jeiso ko kiyaak kwong'utiet. Kingakomwa Jeiso ko kiyan ak komwa kole, makwamenin chi. Atinye any raini amwochini kaniset alenchini, ng'oliot nebunu kutitab Jehova ko kim ako sobe. Ng'oliot nebunu kutitab Jehova ko kim ako sobe. Kokitestai any keng'ololchikei kemwa kele, kit neu sobonwekyok raini, kit nekiu raini, ikere kit neu raini, ko ng'alekab kolset nekokikolse. Kokikolse en amut, kokikolse kenyit konye, kokikolse kenyit kinye, ng'alek chekimwa, ikere raini tuguk cheyookse. Ngap kerirtosi ak kemwoe kele nee nekikoyaak, amune sikeuni, amache inyoru raini konetisioni, asikuskong ak iker, ak inai ile ng'atutiet nebo kolset ak kesisiet komakichililen. Ng'atutiet nebo kolset ak kesisiet komakichililen. Ng'oliot age tugul nemong'unen kutuswekyok ko keswot nekakikol. Kamoche aib kabwatutik ak inendet nekimaepchikit en wikini konye asikebe kibagenge. Ng'alek cheimwoe, ng'alek cheamwoe ko keswek. Ak kikimwa komie kenai kele imuche ing'alal ng'alek chebo chomyet ak keityin kesisiet nebo chomyet. Imuche ing'alal ng'alek chebo ng'wonindo ak koit kesisiet nebo ng'wonindo. Imuche ing'alal ng'alek chebo rorunet ak koit rorunet kong'ung. Rib ng'oliot age tugul neimwoe. Moche amwa any ale mami chi nechililen. Mami chi nechililen kesisiet amun kiikolse ko lazima kotai koit kesisiet. So kikamwa kora ale biik che ng'omen, biik che utotin, kong'ololi ng'alekwak kokalewen ne kit nomoche amwa. Akot ndami nerekek, akot ndami tuguk chekoityin, amoche kotoretin Jehova inai ile bo iman ng'olyondoni kele ingekolso kekesisie. Ko biik che ng'omen, biik cheu inye neiepchonit. Amun amoche ait ale ng'omnotet netai ko non keib boroindo iteb ng'weny. Non keib boroindo iwe en oret taban. Non keib boroindo iker video ni. Non keib boroindo isub en YouTube ile amoche kotechan Jehova. Amwoe ale ee, lewen ng'oliot age tugul neimwoe. Amoche ieku chito neingen ile kotomo amwa kiy, alewen ng'oliot neamwoe. Amun kakimwa kele machililen chi age tugul kesisiet. Kikimwochikei kora kele en kitabut nebo Kolewenoik, kurgetab 6, koitetab 1 ak ketestai, komwoe ine komie kotok kole en rotech ak kotyochech ng'alekab ng'elebwekyok. Rotech ak kotyochech ng'alekab ng'elebwekyok. So, amoche ilewen, amun amoche aib raini ng'olyondoni ikuye inai ile mami chito nenyokoyoun boisiet nekoteyoe inyendet. Neng'ung, neng'ung, jukumu ko neng'ung. Boisietab chi kochob sobenyin, ko chobet kora ichobe en ng'alek cheileweni. Amoche ilewen ng'alek cheing'ololi. Amune solelewen? Amun tindo kasarta neitu kekes. So amoche irib ak iker sobeng'ung ak inai ile ngot ko ng'oliotab Jehova ko noni, ak amwaun ale bo iman kele rotech ak kotyochech ng'oliotab Jehova, amoche ilewen ng'alek cheamwoe. Amwoe kobun muguleldanyun, ak amwoe en orinyun ale taikas ak ikuye inai ile rotin ak kotyochin ng'alekab kutitng'ung. Lewen. En kitabutab Kolewenoik kurgetab 12 ak koitetab 13 kora, kong'ololen kora akobo inendet nemwoe Bible kole, kiptengekyot kole korote tengekwokikyik. You wonder, tuguk cheikwong'en. Kiptengekyot sikere kou kit neu korote ng'alekab boisionikyik, tengektanyin, isubote amun tuguk chekakol. Nan kekas raini kole chito, tuguchon keyai ko tatun ikese. Wany ikuitos ng'olionoton? Tuguchu iyoe raini ko tatun ikese. Ikwong'e ilene, ng'wany itwo. Lakini kuskok raini, mi biik chekinisoitoi, kokinyitat tuguk korikwak. Lakini niitite raini, ikwong'e ile kinyo roptab koiyat, ikwong'e ile kinyo kemeut, ikwong'e ile kinyo chereng'endet ak kwam. Lakini amwaun ale, ee, rib ng'alekab kutitng'ung. Amun kit nekimwoe ko keswot nekakikol. Irib amun miten kwong'utiet kutit. So agenge nekocheran konasomoni ak asubi konetisioni, ko Kamuktaindenyon inendet Jehova nekiyai kipsengwet ak ng'weny. Ne nisuben kitabutab Taunet kurget netai, nimuru kurgetab 3 komwa kole, ak kimwa Jehova. Iitu kurgetab 6 komwa kole, ak kimwa Jehova. Iitu koitetab 9 komwa kole, ak kimwa Jehova. Iwe koitetab 14 komwa kole, ak kimwa Jehova. Iwe koitetab 20 komwa kole, ak kimwa Jehova. Ng'oliot nekimong en kutinyin. Itinye raini boroindo ilewen. Ngot ko kimwa Jehova kole ingobit lopkeiyet, ko kinyo lopkeiyet. Koborwech kole akot raini kit nekakimwa koyookse. Kimwa kole ingobit, ingobit, kamwa inendet. Niton samwa ale mi kwong'utiet en kutuswekyok. Ko cherek Jehova, yeisomoni kora inyoru en kitabutab Kolewenoik. Amoche akimito kora ale, isich boroindo kebe kibagenge ak isoman akot kotomo kenyoru konetisioni, kitabuni eb Kolewenoik. kurgetab 12 ak koitetab 6, komwoe kora kole ng'alekab icheket, you know, kiptengekinik ko kole ko meet netebye asikobit kolyan konam. Imagine. Ng'alekab kiptengekinik kong'ololi tukuk chemong'u chesomis. Mwae ake kole maek kiy ne ra. Mwae ake kole kibetosi. Tom koutwon lakwa nekikowe ak aamde sukulinywan asochini. Ko kingetoroti komwa lakwanikan kole, ako kaketar test ine, kibendi ako kiye maiwek bokebe. King'ololi ng'alekyik. Lakini konekit sikomong test, amun ki arawetab 11 koyai test. Ngonekit komong test kasarato kokimong'u en arawetab 2, kwendi kijana ni en oret nekit kibarasta. Ko komuti chi en karit, ko nekatalen chitab karit nan arek yu, kotwol ineken kole, shh, ak kowek karit noton ak kotyech. Kingoitu komong'u wolutikab test, komamwa amatakonyor kiy. Matakomwa akobo test. Kimwa kole, kibokee maiwek bokebe. Ngoboiboenjin biik wolutikab test chekikayai, ko kirirtos konywan, amun kimwa kijana ni kole awendi. Rib ng'alekab kuting'ung, amun mi kwong'utiet en kuting'ung. So, kokocheran ak amwa ale, ngandan kisobtosi en kasarta nerirtos biik, meeku agenge nechute timit, nechute grupit, nechute chong'indab biik cheng'ololi tukuk chebute emoni. Ngandan ng'ololdos biik inguni ak komwoe kole mi miondo, mi nee, amache ngandan isoitoi, ibwat ng'olyondoni yon nekit siwolu, inai ile mi kwong'utiet en kuting'ung. Yeimoche ing'alal akobo lagokuk, yeimoche ing'alal akobo emoni, lewen ng'alek cheimwoe amun imuche konamin ng'alechoton. Amache any kora ikuye inai ile, king'olol Jeiso kole, chi age tugul neng'ololi ng'olion nekisortoen, ng'olion neking'ololi komakimoken kiy, nemwoe biikab Ingeresa kole careless words, ko ng'oliondo noton kokile konomin ng'oliondo noton. Ako tun kirwokyin chi tugul en ng'oliot age tugul nekimong'unen kutinyin. Ingen kora Jehova, ingen kole en betusiekab let komomi kit age netun kirwokunenech, kakile kirwokunenech boisionikyok. Kimong'undo ano boisionik? Kimong'unen ng'alek cheking'ololi. Moche kotoretech Jehova ak kinetkei kemwa ng'alek chekisoben. Ng'alek cheibu kanabtaet. Ng'alek cheibu berurto. Kwabwat ak aruch ak amwa ale, nekotaking'ololi akobo rirek, keng'alal kemwochikei kele, lewen ng'oliot neimwoe. Itonon akot subui ak imwa ile, bore emoni, kobore. Itonon akot subui ak imwa ile, marorweki, ko kaikol ng'oliot nesobe. Lakini ngot iwelel ak imwa ile kokeker tukosiek anan kokeker ortinwek, kibeku tugul. Mamwa ale kibeku tugul. Nai ile iibe inyendet ng'alekuk ak ikes. Amache iiku chito neng'ololi ng'oliot nekisoben. Amache ngorue chi ing'ololi ng'oliot ile Jehova, sobe emoni, sobe konyu, sobe kaniset. Kiwekchinigei kora kebendi kanisa kesoe, kiyote kurgotikab kanisa. Kakile kisa kaniset, kingakenam Petero, kemoche kele kobek betusiekab Pasaka sibo kikartat. Ko kakile kisa kaniset en kokiletab kei. Ne saet, king'ololi en kutuswekwak. Kimwoe Jehova kole making'eme Petero. Kimwoe kole makikortote, makibore inendet, ako kityokto. Ak kinyo malakayat en kipsengwet, ak koyat kurgotik. Amune, miten kwong'utiet en kutuswekyok. So yekituitosikei ak kesoe ak kekure Jehova, keeku biik cheleweni ng'alek. Eiye chamanani, tupchoni, nepchonit. Amoche iib niton ak iib ko boroindo nekiruchin. Lewen ng'alek cheing'ololi. Amun kutinong'ung komi kwong'utiet. Kutinong'ung imuchi ikesen tukuk chekororon. Ako kutinong'ung imuchi ikesen tukuk cheyachen. Iniwe ak isoman kora en kitabuniton nekobo Kolewenoik, kurgetab 18 ak koitetab 20, ikose ng'alek chebo kwong'ut. Ikose ng'alek cheechen cheng'ololi akobo logoek chemong'u en kutuswekyok. Komwa kole biyonye chito, you know, ng'alek chemong'u en kutinyin, biyonye moenyin. Ako kalany isub en yoton kole icheket cheleweni ng'alek, icheket chekalewen, ko icheket chenyoru kalyet, icheket chenyoru biyendo, icheket chenyoru mieindo. Amun kalewen ng'alek che ng'ololen. Kiaker yoton ak amwa ale, ngot kobiyonye chito en moenyin ng'alekab kutinyin, koboru kora kole ipchinkei chito en kutinyin seretet, ipchinkei chito rubet, ipchinkei ng'emisietab eunekyik, ipchinkei ng'emisietab konyin. Mi kwong'utiet en kuting'ung. Amen. Ngochut muguleldong'ung raini, mi kwong'utiet en kuting'ung. Kwai boroindo en kasari konye, ako nekanyon kokeny. Ako mawelel kiy age neamoche amwa, amoche atestai atech, ak akimit oring'ung, ak akimit kabwateng'ung, alenjin ng'alek chemong'u en kutuswekyok, koboru, choron inei koboru kole yu yewendi, yu yewendi, yu yewendi. So, ngot imoche ikuiye, iepchi it biik cheng'ololi en tangoita, iepchi it biik cheng'ololi komaleweni ng'alek, nematyan ikere logoekwak. Kirokere anendet en sobenyun. Kirokere en kasarta nekioetu, ak kasarta nekiobur en huduma, ak anai ale, ngot komi tukuk chekeurerenen, makiurerenen ng'alek. Amu soptos, akoi kaikol, koite betut nekikese. Kotoretin Jehova, ak kotoreton, amun en Kalewenoik 13, ak yombo koitetab 3. Komwa kole chi age tugul neribe, chi age tugul neribe kit nemwoe, ko karib sobenyin. Hallelujah. Chi age tugul nekarib kutinyin, ko karib sobenyin. Kabak meribe nebo chito age, iribe sobeng'ung. So, netai, akobo sobeng'ung, amoche ale welel raini kabwateng'ung, ak iamuan itil ile, amoche awelel sobenyun en ng'alek chong'olole. Amoche awelel ole awenditoi en sobenyun en ng'alek chong'ololi. Amoche awelel kit neu boisionikab eunekyuk en ng'alek chong'olole. Amoche awelel ole soptoi konyon en ng'alek chong'olole. Ak amoche amwochi kaniset neepchonit en yemi. Matokusikong biik cholene, ara momo konyor walutiet kobun wanasiasa. Mara konyo walutiet kobun kandoikab emoni, o biik chekamwa Bible kole OTC kokweket. Echek cheketise en ng'alekab kutuswekyok. Kiweleli emoni kwo oret ole nyolu kwo amun kitindoi kwong'utiet en kutuswekyok. Amoche any amwa ale tupchosiechu, ruchin, amatiit boroini kokibur en gaa, amatiit boroini ikose ng'alechu, kowon ng'alek chesirto buch. Amoche koik boroindo neiwelelen sobeng'ung. Amoche koik boroindo neisiachen sobeng'ung. Ne amwoe ale, yeing'olole, komeng'alal kityo buch. Kiasomoni besio ak kocheran kora en kitabutab Kalewenoik, kurgetab 10 ak koitetab 19. Kobunchi kwong'ut niton. Komwoe kole en ng'alek chechang komabete tengek en orit yoton. En ng'alek chechang cheking'ololi, amune si ng'alek chechang, ng'alek chemebwoti, ng'alek chemetete, ng'alek chemeleweni ile moche amwa nee, ko chekirong'u ng'alek, yerong'u ng'alek, komabete tengek en orit yoton. So, amoche acherin ak amwa ale, ng'alal ko chito neng'om. Ng'alal ko chito neitindoi kokenisiet, ingen ile mi betut nebo kesisiet. Ng'alal ko chito neingen ile ng'olyondoni komomong buch ako mi ole kokwo. Ngewirchi keswot ng'ung'unyek, kwendi akobo konam koi logoek. Hallelujah. Amen. Kotoretin Jehova. Amoche asom akobo chitugul neepchonit ale, ongebe kibagenge en konetisiosiechu, ongebe kibagenge keepchini it konetisioni. Ak amoche raini iwege yekemi, iwendi boisionikuk, komautu ng'olyondoni kokimi raini ale, ma chito age nekikikoi boisionoto koyai, ako inyendet neyoe boisionoto. Meken ile sikobit kityo, oh, amu mi pastor nesoiwon, oh, amu mi biik chelyonen. Amoche iib kora ko boroindong'ung ak inai ile, kit nekakol kotun akese kiyoton. Amoche acherak kora ale, yekibendi kipindit nebo somok neking'ololen akobo kwong'utiet, ibwat netai ng'oliot nekamwa. Jehova inendet nekiyai kipsengwet ak ng'weny, ko kiyai ng'wenduni en kimnotet nebo ng'oliot. Kimokomi kiy, lakini kimwa kole ingobit, ingeyai, ingobit, ako kibit. Tukuchu tukul ko king'alal en tamirmiriet nebo kayanet. Ako kiyaak tukuchoton. Biik chekibwa ak kotonosi tukuk, abwoti akot Joshua. Chekiit kasarta nekingomi luget, ko kimwochi Jehova kole, ten kotebi asista en barak yu, kotai atwoisi lugoni. Ak kamwa Bible kole, kikas it asista ak kotonon. Amu mi kwong'utiet eng ng'elyepta. Sikobit komewendoten abusnatet, amache isub kou yemwoe ng'oliotab Jehova. Ile amu kimwa Jehova, ang'ololi kou ng'oliotab Jehova. Ang'ololi kou ng'oliot nekimwa Jehova. Amun king'alal Jeiso eng kitabutab Mariko, keker koyookse. Kitun kolenchi Petero besio, kero. Angandan konam njirenik kemoi ako monyoru kiy, amache taisipte kora rekereiwek asikobit inam chong'indab njirenik. Kikwong'e Petero kole takoyae nee? Lakini kamwa Bible kole ak kingosipto konam njirenik chechang eng ng'oliotab kutinyi. Amache asoun, ak asochi bororioni, ak asochi kong'ung, ale sikotoretin Jehova ak kotoreton, asikobit kebe kibagenge en kimnatetab ng'oliot. En kitesetai kora en boroindo nenyone, lakini kamwa ale sobet nekitindoi raini ko amun en ng'alek chekokikol. Kit nekiu keleweni amun kimoche keikun kioton en ng'oliot. Ko yekasaa iwendote ak iyai ng'oliondoni. Ongesaa kibagenge. Kamuktaindenyon Jehova, chang chekakoebit, chang chekakobwat, ak kole amache alewen sobenyun, amache alewen ng'alekyuk, amache asomin any Kwanda ale, yekakotil en mugulelwekwak kouni raini, ko moen kimnatenywan, lakini Jehova, ikochin kimnatet nebunu taing'ung. Ikochin kamuket nebunu taing'ung. Ikochin yeng'etos, yeruitos, kong'alal ng'alek chekisoben we Kamuktaindet. Kimuchi kewelel bororioni, kimuchi kewelel ng'wonduni, kimuchi kewelel boisionikab eunekyok, amun en ng'alek cheking'ololi. Koboi raini Baba, amache aokto ng'oliot, ale ndomi chi nemyoni en korikwak, ngot komi chi nemi kitok, isowech Jehova sikobit koib baornatet. Kele i Jehova nesome ak koyaak kounoton. Kosom any Baba ale, isob chichi myoni, isob kamani, isob chepkametuni, isob tupchoni. Ngomi kora chi Jehova newendote en oret, nekose kole motinye komong'unet, amache aokto ng'oliot, ak kochut muguleldanyin, ak kowelel en ng'elyeptanyin, kole meoe chi nebo noni ako aberurot. Ingoek chi neng'olole, ingoek chi netoche kosobet, ingoek chi netoche komong'unet. Maamun en kiy age, ako amun en ng'alekuk. Ko kiboitiondeng'ung Jehova kaberur chi age tugul nekeron, chi age tugul nekoson Jehova aberur konywan. Berur boisionikab eunekwak, aberuri bandanywan Jehova. Ak abwat emoni eb Kenya amwa ale, maibuti Jehova ako tononi emoni. Maibuti kaniset ako tonone kaniset. Ang'onye Jehova ale ot kurgotik chekikokerak, koyotokse en kainet nebo Jeiso. Chekikakosiriryo ak komwa kole takorutechin ng'o, Jehova rutechin ichek. Ama alosun any ak amwa ale, yukibendi Jehova kekose baornatet, amun en kimnatet nemi en ng'oliot. Kimoche kitororin any ak kemwa kele, sikobit kitoror wering'ung Jeiso Kristo. Sikitoror wering'ung amun en boisiet nekiyai kimurtoiyot. Ak anyun kimwa Jeiso akine kotore boisiet kole, kakobek tugul. Ak kingakomwa ng'oliondoni, koyatak ak kotok tuguk chekimokotoku. Neng'ung torornatet, neng'ung kolosunet. Aberurin any Jehova, ak ale, akot betut kora nenyone, itonon ak ing'alal kobotech. Amun asoe tuguchu tugul ak ayoni en kainetab Jeiso Kristo ne Yetindenyon. Amen. Kongoi mising en chi age tugul nekakokas, atocho kora en konetisiet neisubu, lakini osirwech, obirwech simoit, ong'ololwech kora akobo kit neyoe Jehova en sobondong'ung inyendet, en kong'ung, akobo kit neyoe Jehova. Amwoe ale lewen ng'alek che ing'ololi. Birwech simoit, mi nambarisiek chok cheboru, and yon ikere, iboru screen inon, ibirwech simoit, and kitindoi kora our secretary ne yoe boisiet neo, akoyome koyokwech ak kokonech ng'alechu, birchi simoit, birchi namdoindet, birchi reverend nekitindoi en kanisa, asikobit koberurin Jehova. Amwoe kongoi amun oepchekit, ak kora mi yon kora namba nebo paybill, nebo bank, asikobit kora iker, asikobit isir, ak kora ieku chito netesetai inai ile imi boisietab Jehova. Amakwok kasarta nemie, amakwok boroindo nemie, ak amwa ale amun kaolewen ng'alek chemi kutuswekwok, obor en kainetab Jeiso. Kongoi mising, koberurok Jehova, ak kimwautyen amwa kikamwa wikini konye ale, en okwek chomi emet ninyon nekararan, ole mi ropta, matobur en gaa, ongekolsen, ongeboisien en mbarenikyok, asikebit kesich tuguk. Ng'olyon kora nekakonin Jehova iyai, iyai, asikobit kitoror kainetab Jehova. Kongoi mising, kiberurok, kondoiwok Jehova, koteb mieindo Jehova en barakung'wok. Kongoi mising, asante sana. Amen.